Ya, tabi peninga enggau semua bala mayuh iya ke udah lama begempuru ba ruai rumah panjai kitai tu ke sekali tu. Ai enggau berita kita semua nyadi aku ngarap kita semua gerai lantang senang. Okey nyadi kitai Ke diatu baru udah ambis ke jerita Lansam enggau Julan. Nama jerita kitai udah tu lagi? Lagi ku madah au, jerita nama ke dikeluarka kitai munyi ke didinga kitai tadi tu iya nya audio ti benung diedit aku. Nyadi aku uhh pagi tu bejaku enda lama madahka kitai empu program tu bedau ulih dikeluarka sehari tu pagi tu tadi pukul uhh tujuh setengah patut iya. Nyadi. Jerita tu lagi ka dikeluar ka kitai uhh malam tu lagi uhh laban aku kena sempat edit iya nyadi aku minta ampun ketegal penanggul nya au. Nyadi terima kasih mega ngagai kita ti udah nyukung uhh ruai rumah panjai kitai nya siti channel youtube ke endur kitai ngeluar ka Pengingat tuai ti ditusi tuai Thomas Teguang Laka. Nyadi kitai mega bisi group WhatsApp, kitai mega bisi group Telegram. Nyadi group WhatsApp kitai bisi empat iti, group WhatsApp satu, dua, tiga enggau empat. Nyadi siti da iya kelima iya nya group WhatsApp sida iti uhh meri pemeri duit sagu ati ngagai tuai TTL ketegal iya udah kiruh uhh Meri kitai penemu magi ke kitai jerita au pasal pengingat tuai tu ti udah ditusi chukup lama ba radio. Nyadi dikeluar ke baru ba channel youtube tu awak ke bisi didinga kitai uhh ari diatu sampai ke jemah ila laban enti iya udah keluar mega tu jaga aku semua kitai ulih ninga iya ila au tau diulang tau didinga uhh sebarang maya iya au. Nyadi siti enda aku enggai enda madah ke kita au. Aku ngena madah ke kitai uhh pasal atur kitai nyadi kitai di dalam pingat tuai tu uhh group whatsapp tu enda disagi enda tau bejaku ke hal politik laban aku ngenangi ku utai baka tu tau ngeruga uhh tau ngachau uhh tau nyadi ke penyarut uhh bala kitai laban enda semua kitai tu nyukung parti tu parti tu ari nya. Kitai enti ulih anang bejaku ke pasal parti au. Aku minta ampun ok ketegal nya laban mayuh udah dipeda ketegal enda sama penemu jaku pasal parti jaku pasal pengarap bejai orang tu jai orang nya nya ngujung ke kitai tau uhh charut ok. Uhh nya keterubah. Nyadi kedua nama kebuah kitai ngeluar pingat tuai tu pingat tuai tu ba aku chukup iya. uhh nama nya beguna amat chukup iya manah dikeluar ke kitai diatu laban uhh dudi hari ila jangka aku utai tu uhh pedis kitai ka ngiga laban pingat tuai ke ditusi tuai Thomas Galaka tu endang sigi pingat tuai ti jerita ari jerita ti amat amat nyadi ba aki ini kitai dulu kelia. Au nyadi enti kitai ninga ka pingat tuai tu ditu meh kitai ninga ka. Adat asal main kitai Iban. Mekini ke jerita aki ini kitai dulu kelia penusah sida iya pindah ari siti menua ngagai siti menua ngagai siti menua enggau mayuh amai penanggul mayuh amai penyarut maya nya. Nama kebuah bisi penyarut laban maya nya kitai enda sigi bedau bisi undang-undang. Nyadi aku ngain madah ngagai kita semua enda ngira kitai Iban tauka bansa bukai au. Jerita tu jerita lama, jerita ti udah nyadi uhh taun uhh 1800 tauka 1700 kelia. Maya nya kitai uhh bedau bisi undang-undang, bedau bisi atur au. Nyadi pengawa maya nya nang sigi uhh sapa kering nya meh empu dunya, nya meh empu kuasa. Awak ke tadi kitai enda dikachau, enda diregau, enda diserang orang. Maka nya ku iya. Au, nyadi utai tu tadi enti kitai meda ba dunya baru tu, utai tu tadi nadai agi. Dunya kitai udah aman, udah likun, nadai agi beperang, nadai agi ngayau. Au, jerita tu jerita dulu suba. Anang kitai meda utai tu tadi jerita dulu suba lalu di nyadika kitai isu uhh bansa tu ngai peda bansa tu, bansa tu ngai peda bansa tu, utai nya enda manah. Au. Utai nya semina ngasuh kitai tusut runding aja. Nyadi, nama ti ka manah ba jerita tu iya nya jerita tu uhh madahka kitai tu tadi mekenika kitai Iban tu tadi dalam jerita Lansang Ujulan tu ambi ke chunto uhh bekaul bekempit enggau sida bansa Beketan awakka uhh kitai Iban enggau bansa Beketan badu bemunsuh agi sepengudah Lansam enggau Julan tu jadi melaki bini. Nya pan ketegal disabung antu. Ha? Nyadi chukup mayuh antu ke nyabung sida iya. Jangka aku antu nyabung sida iya jadi tetarik lansang ujulan tu jadi beketan enggau Iban tu jadi pan bisi kebuah. Au bisi kebuah. Kesatu laban antu tu tadi ah sebut kitai antu tang sida iya tu manah. Au enggai meda kitai Iban tu bebunuh enggau pangan diri. Udah nya tadi kitai ninga ba pengujung jerita tu tadi sida iya lalu bebaik. Keterubah entair. Okey. Nyadi kitai meda iya dalam jerita tu Entaya tu nguji ka mela dendam tegal pemati aya iya enggau apai iya. Okey. Pengujung iya sampai iya nesa diri sepengudah iya besatup enggau Kupa ba ruai. Ingat kita jerita nya nya. Nya pan Kupa ditulung Bunsu Ular. Au. Nyadi Udah kitai Iban bebaik enggau bala sida entire ba Bukit Batu lalu Jawa pan sigi nyukung bala kitai Iban maya nya taja Jawa tu orang Beketan tang Jawa tu ngembuan penemu ti nelap ti manah ti lurus enggai meda kitai tu bemunsuh. Au nyadi udah nya tadi kitai meda mega uhh sida iya tu tadi uhh bebaik enggau Iban di kaki Bukit Lanja. Iya nya bala sida Paling. Nyadi bisi siku anak iya ke benama Jalang. Au, Jalang tu keran amat ka ngambi Julan ke ke bini iya. Nyadi nganti kitai meda ah, jerita tu nganti kitai beratika mamai ah, maya Julan tu ditabanka sida Jalang. Nyadi kitai nemu Julan enggau Lansam tu sigi ditulung aaa aki Leligong, Ranging aaa aki Leligong. Mengkanyung ngelamung bukit aya Rengayung tuai apai Kijang Langit. Nama kebuah Bunsu Kijang tu deh aki Leligung tu enda nulung maya nya. Iya ba aku bisi kebuah. Kebuah iya beketu, iya ba runding aku lah. Enti iya nulung enda ngasuh uhh Julan tu ditaban ke Jalang erti tadi sida Jalang bala sida Paling tu tadi agi tetap bemunsuh enggau kitai Iban. Sepengudah Julang tu ditabanka sida iya ngagai menua sida iya di kaki Bukit Lanjak din, kitai meda bala sida iya baka sida Lang Sambo, sida Enzali, au bala sida apai Julang Tembu iya nya Jawa, bisi mega bala sida iya ari Pintu Bunuh baka sida Aki Ta, Aki Barau maya nya ne sigi nyukung. Udah sida datai din, sida iya ulih ngambi. Julan tu. Enggau chara ti manah nadai beperang nadai bamuk. Ok nyadi ditu kitai meda sepengudah nya tadi kitai meda uhh jalang tu tadi nemu lalu nesal penyalah diri. Ari nya mega kitai meda sida iya di kaki Bukit Lanjak tu tadi lalu bebaik enggau Iban. Di Lubok Numpu. Bebaik enggau sida Jawa di Bukit Batu. Pia ku jerita iya. Nyadi ba jerita tu tadi ba ba penemu aku jerita tu chukup manah. Nama kebuah iya manah laban kitai meda dia ari tu meh kitai Iban bebaik badu bemunsuh. Kelimpah ari nya nyu betampil. Sida Jawa nyu pindah, sida Unja, aki Unja pan pindah ngagai Lubok Numpu. Nya kebuah kitai meda diatu bansa Peketan nentu mayuh iga angka nya nyu mayuh nampil bala kitai Iban jadi melaki bini tauka pindah begulai enggau kitai Iban. Nyadi ba jerita tu mega mayuh amat uhh utai ke nyadi baka ba Zali tu tadi. Ari jerita pun sampai iya ke bisi anak ke benama Lansam tu kitai sama ninga. Iya ditulung Aki Leligung. Iya mega ditulung Endu Meni Mental Batu, Endu Riap Tampun Bubu. Pia mega Bunsu Ular bisi mega nulung iya. Utai ke manah ba jerita tu kitai meda Bunsu Antu pan bisi nulung kitai Iban awak ke bebaik enggau bansa bukai. Ok nya cerita ke manah ba. Jerita Lansam enggau Julan tu iya ba penemu aku au. Kitai berengkah enggau jerita Empari Tempan Besi. Lalu anda enda ingat jerita Empari tu tadi deka dikeluarka ba ruai rumah panjai kitai malam tu lagi jam lapan malam. Nyadi enggau peluang tu mega aku enggai enda meri terima kasih ngagai semua bala kita ti udah meri duit pemeri ngagai Tuai Tumu Teguh Laka taja duit nya bein ngagai aku. Aku tu bisi uhh. Tujuh iku bala admin ke begulai enggau aku ngatur semua nya ok. Nyadi kami tu tadi sama berandau selalu uhh ngiga penemu pangan diri meka ni ke chara kitai tu tadi uhh ngatur program tu. Awak kia manah agi. Pia mega kelimpah ari nya sida iya tu tadi nulung aku ngatur duit pemeri sagu ati ti diberi ngagai tuai TTL. Nyadi mayuh kita nanya nama kebuah kitai mesti meri duit sagu ati tu ngagai tuai TTL. Nyadi kebuah iya begitu enti kita bisi channel YouTube ke dirempu jangka aku kita nemu nama penanggul iya. Keterubah kitai ngaga YouTube jangka aku tiga empat tauka lima bulan kitai sigi nadai nerima nama-nama. Manah nganti empat lima bulan bisi sampai setaun bisi sampai dua taun baru uhh pin nya uhh masuk baru kitai ulih claim duit nya. Sida iya ulih meri kitai royalti tiap-tiap bulan. Au. Nyadi aku sebedau tu ne sigi bisi tiga iti YouTube aku. uhh Keterubah suba uhh channel uhh Malala, kedua uhh PVP Official, ketiga Ruai Rumah Panjai Kitai. Nyadi tu diatu Ruai Rumah Panjai tu iya ketiga. Ketiga-tiga YouTube aku nya bisi penanggul magang-magang. Dibuai aku. Nama penanggul? uhh Tu lah iya penanggul enda ulih uhh demonetize enda ulih claim duit. Au nyadi mungkin nya mega ba ruai rumah panjai kita tu. Aku ngaga tu ukai duit terus masuk ngagai aku. Enda. Au nyadi aku tu tadi maka aku dulu suba sebedau bala sida tadi meri duit sagu ati semua kos tu tadi enda sigi ditanggung ku magang-magang. Sepengudah kitai bisi PKP ri nya, aku pulai ke rumah panjai sida lalu nanya aku nama penanggul kitai bedau ngeluarka pingat tuai baru malala ku sida ina aku. Aa mayuh penanggul ku aku satu aku nadai komputer di rumah panjai diatu. Ku aku ngurus sida iya. Kedua tu tadi aa aku tu tadi aa nyau nadai pengawa nadai kerja tegal PKP tu. Nyadi berat mimit ba aku aku ngurus sida iya. Au nganti baka nya berunding meh kitai. Nya kebuah kami ari tadi lalu ngaga group whatsapp, group whatsapp tadi lalu sepenemu madahka kitai tu tadi Bala kita bukai enti tadi sama ka meri duit sagu ati ngagai tuai TTL. Nyadi nya penemu bala mayuh. Au penemu bala mayuh. Ukai aku ke minta. Au ukai TTL. Tanya aku tuai uhh Thomas Teguh Laka tau tuai uhh nya deh empu ngatur ke. Aku pun enggai nerima direct duit nya direct ngagai bank uhh account aku. Pia ku iya nya jaku iya nya. Aku ka duit nya digumpul dih dulu udah chukup nuan meri ngagai aku. Mungkin nya manah agi. Nyadi aku lalu nanya bala dalam group whatsapp semua setuju mungkin nya nya meh kebuah duit sagu ati tu tadi uhh digaga bisi diberi ngagai tuai TTL. Nyadi naka ke diatu uhh bisi bulan uhh bulan berapa bulan enam tu enda uhh bulan bulan enam ari nya kitai bisi meri duit sagu ati uhh ngagai tuai TTL uhh tujuh uhh 3000 uhh maya nya kitai ngeluarka pingat tuai tetiap hari. Udah nya tadi kitai ngelu meri sagu ati ngagai iya uhh 1600 sebulan. Enti utai nya di ditanggung ku kediri enda 1600 sebulan berat ka sepi aku. Sema YouTube tu udah bisi bayar ngagai aku pan duit nya enda ngenyampau nya tetiap bulan enda ngenyampau nya. Nama kebuah mega nya uhh kita meda ba uhh nama nya ba royalti. Kekadang siti tusun nya nadai nadai mayuh iya empu royalti terus terang ku madah nadai mayuh. Kekadang uhh semina uhh 20 30 ringgit aja tauka 40 ringgit aja pulai ke duit Malaysia. Sema iya 40 ringgit atau ke 50 ringgit lah lama nyamai kira ne. Iya labai enda tentu ga au. Sema iya 50 ringgit uhh nadai endar nya uhh 50 darab enggau empat kali dalam seminggu uhh 200. Au 200 dikali enggau empat baru 800. Pan enda chukup. Aku ka nguna duit dua kali gandang mayuh tu baru chukup beri ngagai tuai TTL. Nya pen kadang-kadang uhh enda datai 40, 30 ringgit dalam dalam siti tusun iya empu royalti deh. Nyadi nganti kita bisi youtube jaga ku kita nemu. uhh Aku ka screenshot awak kita meda iya empu uhh uhh nama nya uhh penyampau revenue diulih dalam siti-siti tusun. Nama kebuah iya mimit? Kebuah iya mimit aku meda siti kebuah iya nya kitai uhh nentu ka meda iklan. Lebuh kita meda iklan kita lalu skip. Enda meda iklan, duit iklan nya nadai masuk ngagai aku. Au, nya kebuah iya. Nama kebuah iya? Kita nyu enda sabar. Kita nyu enda sabar ka meda uhh ninga pingat tuai tu. Oh dah start lalu klik nya uhh skip nya. Nyadi kita enda meda iklan. Lebuh kita enda meda iklan, nya aku meda iklan uhh nama nya royalti siti-siti tusun chukup mimit. Udah dipeda iya penyampau royalti semina duit nya bedau masuk deh. Au. Duit nya sigi bisi peda. Dulu suba pun bisi deh peda penyampau duit nya maka ba channel PVP Malala PVP enggau official bisi deh peda. Tang duit nya bedau masuk. Nyadi pengujung lalu enda ulih lalu enda meh nya suba lalu delete aku account nya. Ukai nyamai ga ka ngadu ke tu deh. Nya kebuah aku sebai ku sampai ku ngangau ka kado ngajar ngajar ku kitu ngaga nama nya kelas ditu ukai nyamai ga au tang enti kitai ngena chara ke betul kitai nadai mayuh silap ari pun nadai mayuh salah ari pun utai nya ulih diatur. Aku diatu baru ke nemu nama kebuah enggau aku suba uhh nama nya bisi penanggul lah au. Nyadi ketegal nya tadi pulai ngagai jaku duit pemeri segu ati tadi sapa ke meri meri enda meri. Nya nadai ngawa. Utai tu nadai pejal. Janji aku udah nerang ngagai semua, duit nya satu sen nadai pulai ngagai aku. Anang saru au, anang saru. Nyadi duit nya tadi pan enti kita udah meri nya tadi, kita lalu dibai ku ngagai siti group, group sagu ati, dia kitai meda risit iya. Semua meda magang-magang. Utai nya nadai kelalai. Da udah nya tadi dibai ku ngagai group admin. Kami ketujuh iku tadi admin siku dua iku seduai tadi lalu nyadi bendahari lah ngira semua utai nya tadi awak utai nya tally magang-magang deh. Nyadi bisi kita nanya ke meh kebuah kami meri nama kebuah sida channel youtube bukai beketu beketu pan nadai minta beketu nya ne sigi amai. Nama kebuah laban sida channel youtube ke bukai nya tadi sida iya nusi ke diri empu. Baka aku ku becherita, nadai beguna modal aku nadai meri orang sagu ati. Baka nya ku iya. Nyadi aku tu tadi laban ka ninga tuai Temas Tunggal Laka tu becherita pasal pingat tuai laban iya aja ke bisi skrip bisi jerita nya. Au. Sema aku bisi skrip nya pan enggai kita ninga aku jaga aku laban aku enda pandai becherita deh. Ketegal kitai ka meda utai nya manah, kualiti ke manah kitai ka penda kitai ngasuh orang. Enti kitai udah ngasuh orang minta orang enggai kitai tak Nadai meri utai nama-nama ne pia iya enda manah. Tentu kitai ka meri sagu ati mimit uhh ambi ke chunto naka diatu kitai konsisten meri siti siti tusun tu kitai meri sagu ati ke pengelek iya uhh kiruh iya pengiruh iya uhh seratus ringgit siti tusun au. Nyadi uhh enti kita udah nemu uhh nya ngawa enti kita udah nemu nak meri uhh nya ngawa laban kadang-kadang aku kasih ga. Meda bala sida iya ba group sagu ati kami dia. Kadang-kadang meda utai nya duit enda nentu chukup bulan tu peda aku enda datai seribu. Aku diau jenuh enggai nyadi bejaku ga dah. Kadang-kadang bisi sida nya siru nya meri sampai 400 sampai 500 uhh siku tuai nya sampai meri seribu ga apuh salah enda tu kati aku. Kelalu mayuh au kelalu mayuh laban iya nya nyangkung bala bukai nama nya meri duit sagu ati tu. Nyadi sama-sama lah kitai berunding arap ke utai tu tadi tau dipujur kitai tau panjai agi. Enti kitai tu tadi uhh nadai besukung nadai betulung ngereja pengawa baka tu tadi uhh jangka aku program tu uhh enda ulih lama iya. Au nyadi part aku udah aku nusun ne tu aku ngaga tu pan uhh enda nyamai. Kadang dua tiga jam ne sigi duduk ditu aku edit ngadu ka gambar semua nya export render iya upload iya. Iya ukai pengawa ti nyamai. Nyadi pengawa aku ngadu ke tu nganti kita ka nulung meri duit ngagai duit sigu ati ngagai tuai TTL nya ke manah lah utai nya enda wajib ke orang. Aku enda minta tuai TTL pun enda minta suba pan sampai tusun ke berapa uhh bujang lembau nya pan ditanggung ku diri empu ga nadai ku minta nama nama uhh bulan berapa sampai tusun ke 40 sampai tusun ke 50 ne selingat aku. Au sampai tusun ke 50 suba. Aaa sebedau nya ne sigi tetanggung ku kediri empu aja. Au nadai nguna duit ari royalti semua nadai tak ngeluar ke bajet kediri empu. Au enti munyi ke jaku tadi enti ati kitai tu tadi aaa nama nya ngarap ke penguntung ari tu jangka aku enda ulih. Au enda ulih. Aaa nganti tu kediri aja aku enda meri orang nya kira ulih laban aku empu bekereja nadai ngaji orang. Tang tu tadi kitai ukai ngaji meri sagu ati salah jako au enti utai tu digaga kediri empu jaga ku ulih iya au tang enti utai ti nya tadi uhh kitai ngasuh orang kitai pan bebasa ke iya penyiru ke iya pan ukai orang ti nama nya pengerai ne sinu ku meda iya chukup sinu tang ketegal pengeransing pemanah ati iya pementas iya ngagai kitai iya sanggup nusi utai nya ngagai kitai baru au. Peda kitai baka ke nyamai tang lebuh aku meda chara iya ngaga nya iya ukai pengawa ti nyamai bisi didit aku kadang au uhh nya penusah iya. Kitai ninga ne sigi amai nyamai. Nyadi uhh aku ngarap ke kitai tu tadi uhh anang kelalu membandingka channel tu enggau channel channel bukai laban channel channel bukai chara iya enda sama munyi ku padah tadi channel bukai tu tadi engka sida iya nadai nguna modal mayuh au sida iya enda meri sagu ati enggau orang nyadi kitai tu lain. Kitai ngasuh orang ketegal aku empu enda nemu becerita, dek enda nemu becerita ga. So ka penda kitai ngasuh orang uhh nama nya tadi. Ngasuh orang nusi ke kitai. Nyadi sida ke bukai nya peda aku pan chukup manah chukup landik baka sida uhh kaban aku uhh Richard Tias uhh RTC Richard Tias Changan uhh taja pan iya nya tadi aku meda chara iya uhh nama nya uhh becherita tu tadi uhh lebih ngagai Karya kreatif. Karya kreatif tu maka kitai ke ngaga meda filem au. Mungkin ni pengelandik mungkin ni pemandai nusun cherita so mungkin nya meh cherita manah didinga au. Nyadi aku meda iya nang sigi bisi bisi nama nya bisi pengelandik ngaga utai cherita karya kreatif au. Nyadi tau sukung nadai salah sukung. Siko agi kaban aku nganti kita ka ninga iya tu aku nyau pengerusi seduai iya tu au. uhh Siko agi iya nya uhh Panggau Libau. Panggau Libau pan tau digiga kita iya bisi uhh nusi ke jerita-jerita meh ketu au. Nyadi Panggau Libau pan meh nya ga iya nusi kediri empu. Aku ka nusi kediri empu bisi suba aku ngaga tiga iti nentu manah dinga ku ulih ga tang nentu manah nya aku nyunggai au. Tambah ke da mega aku mayuh pengawa lah mayuh pengawa au. Nyadi pia mega uhh aku enggai enda nampung jaku tuai TTL tadi nganti ulih kitai anang kelalu manding manding cherita tu cherita tu cherita tu laban tiap tiap cherita tu tadi iya bisi nilai moral kediri empu bisi uhh nama nya bisi jaku ajar ari jerita nya tadi. Meka ni pun kitai ninga nganti kitai enda mending ke jaku ajar enda memikir ke jaku ajar nya nadai beguna. Kena kitai beperinding aja. Kadang-kadang aku chukup enggai, minta ampun aku nyebut ah. Kita uhh komen-komen ba YouTube meka nya jaku kelalu kasar jaku kelalu jai. Enda manah meka nya laban objektif aku ti ngaga utai tu tadi ka ngempung bala kitai. Enda ngasuh kitai tu belaya, enda ngasuh kitai tu jaku jai, enda ngasuh kitai tu jaku kasar. Tang kadang-kadang aku meda sida tadi komen apo. Reti enti objektif aku ngeluar ke pengatuai tu enda datai ah. Kitai ngeluar pengingat tuai tu awakka kitai bebasa ke pangan diri, bebasa ke bansa bukai, bekaul, bekempit, rapit, nadai belaya. Aaa nya tuju iya. Tang enti kita bejaku nadai jaku basa aaa nentu manah iya meka nya au. Aaa nyadi aku mesa nya kita aaa anang lah au laban aaa kitai tu tadi nyesal aja pesereta ka meda Pengingat tuai tu ngempung kitai bansa enggau bansa orang bukai kelimpah ari kitai tu belajar jaku Iban, adat asal main kitai Iban, penatai aki ini kitai Iban. Nya iya. Au. Enti kitai udah nemu pasal semua utai meka nya, ari nya kitai tadi bisi Jaku Melayu bisi jati diri. Kitai enggai ngeleka ke jaku Iban, kitai enggai ngeleka ke adat asal main kitai Iban, kitai enda sigi sayau ke bansa diri empu. Kitai sigi manah enggau bansa diri empu, manah enggau bansa orang. Nya utai ke objektif ti ka dipeda aku uhh ari program Pengingat Tuai tu. Ukai semina rindu beperindang ninga, enti kitai rindu rindu uhh ninga aja jangka ku manah kitai meda cherita orang putih. Cherita Cina. Nya manah agi nya dipeda kitai. Sida ai bekuntau sampai terebai-terebai meletup-meletup berumah. Aa rindu agi meda nya ne pia. Tang nama kebuah kitai milih pingat tuai laban ditu meh adat asal kitai Iban aa budi basa kitai. Mungkin ni chara kitai tu tadi aa nama nya tadi manah enggau orang bebasa ke orang. Au nyadi utai bukai peda aku aa Nadai agi, semina aku enggai enda madahka sekali agi neka madah ngagai kita semua utai tu anang nyebut iya jerita tu tadi kitai bemunsuh enggau bansa bukai tu tadi nyadi kemaya hari tu. Utai tu udah lama nyadi dulu suba. Ambi ke chunto baka sida aki kitai Ta, aki kitai Barau ti diau ba pintu Begunuh. Chukup pedis pengidup orang nya laban ari sepiak ari sepiak ne sigi mansa pintu Begunuh. Au enti ati sida enda kering Ati sida enda tan, ok, sida enda ulih ngibun pintu bunuh. Nama kebuah? Laban sida iya tadi berunding orang sepiak-sepiak anang nyerang, anang bemunsuh, anang belaya. Datai sepiak tu mungkin nya ga. Au, ditagang magang-magang. Nya pengawa orang bepintu bunuh. Orang pintu bunuh tu nganti enda chukup kering sida iya mati. Dikereja ke orang, dikayau orang. Au, sida mega bisi penemu, bisi pemintar, bisi pemandai, bisi antu dulung, bisi antu ngarung. Nyadi ngenti sida iya bejaku, Jaku sida enda sigi bisa. Au. Baka uhh bada alai cherita tu aki ta au seduai iya aki barau tu tadi au. Nyadi uhh utai tu tadi maya tu enda nyadi agi lah nadai agi nyadi utai baka tu laban dunya kita udah aman udah likun udah bisi atur udah bisi undang undang ni pun sampai kita ngayau uhh nama nya ngayau bunuh nyerang orang bukai. Kitai ngambi utai orang mimit. Pan dikira salah masuk undang-undang. Au. Nyadi aku arap ke kitai tu tadi uhh sama-sama nemu jaku ajar ditu. Aku enggai enda nibat ke jaku seleka dua ari uhh jerita ti udah nyadi jerita Lansam Ujulan, jerita nama Bujang Lambau awak ke kitai bisi penemu. Anang tak ningai aja tang bulih nama nya message ti ka dikenatai ke tuai Thomas Teguh Laka ari jerita ti ditusi iya ngagai kitai. Nya pia iya. Nyadi uhh sekali agi aku meri terima kasih ketegal uhh sukung bala kita. Nyadi aku minta ampun sema bisi utai salah bisi utai silap bisi utai enda betul. Kitai semua tu tadi ne sigi uhh nama ku orang uhh mensia sigi selalu ngaga utai ke salah. Ngaga utai kena betul nyadi minta ampun au semua utai nya salah silap minta ampun nyadi aku arap udah tu ila sama sama meh kitai nyukung ruai rumah panjai tu beri subscribe beri uhh nama nya uhh komen ti meri peransang lalu share iya empu link anang download lalu re upload au uhh pia mega uhh kitai tu tadi sama sama uhh enti ulih anang skip iklan awak ke bisi nah ba aku ah. Enti bisi 50 60 siti tusun oh udah cukup manah nya ba aku. Au arap ke ila aku terima utai ke nya lah. Au bisi ga kena aku uhh ngirup kopi uhh bansi pengelelak aku duduk belanja karan belanja aircon belanja wifi uhh ukai ku bekira enda enda au. Tang utai nya tadi nganti dikira kira amat pan sigi duit mega mega nadai utai free au. Tang enti kitai sama betulung besukung jaga ku utai nya lempung. Au utai nya lempung laban ku nyu sinu ku meda bala sida dalam group sagu ati tadi kadang-kadang nyu kati ku madah lebih sepuluh ringgit jaji suba sepuluh ringgit siko. Sida nyu meri lebih nyu beratus nyu beribu ketegal nyu nyangkung bala bukai. Aaa mungkin nya ku jerita iya au. Nyadi terima kasih ngagai kita. Ti di dalam group sagu ati chukup manah kami begulai dia chukup manah nadai penanggul au rindu au rindu au nyadi pia mega dalam group whatsapp ke bukai lah pia siti da group telegram kadang kadang utai nya kelalu mayuh ba telefon aku kadang alah di reply minta ampun au nyadi sema bita bisi salah uhh aku minta ampun pia mega ngarika uhh kami dua uhh tuai Thomas Teguh Laka enggau bala admin ke bukai admin Premier Tuai. Nya aja arap ke kitai gayu guru gerai nyamai lantang senang chelap embap nguan menua awak ke program kitai tu tadi uhh mansang ga ari ke udah ukai semina ba youtube aja ila kitai ulih ngaga ba filem uhh nya target kitai enda ulih aku ngaga filem bala nembiak baru ila au nyadi sida iya tadi. Enti sida meda dalam YouTube tu utai nya udah bisi. Tang enti utai nya enda dipansut ke bayung ke tu dalam dalam bup uhh tuai Thomas Tunggal Laka enda nyerita ngan kitai ni nemu lenyau kini bup skrip nya ila nadai meh jerita kitai jerita tuai kitai Iban au. Nyadi kitai Iban chukup chukup betuah laban bisi platform endur kitai mantai ka jerita asal kitai Iban au. uhh Nyadi nya aja jaku aku terima kasih. Ari aku, Maklala Amin, Ruai Rumah Panjai Kitai ti ngeluarka program Pengingat Tuai. Udah tu kitai berengkah enggau jerita Empari Tempan Besi. Terima kasih semua.